So ayun mga lods, napapasok na tayo dito sa may Camarines Sur Province. Ayan o, yung ano nila, boundary, yan Del Gallego. Pasok na tayo dito sa Del Gallego. Nasa ano na tayo, Camarines Sur, Bicol. So napasok na tayo dito sa kalsada nila, boundary ng Tagkawayan, Quezon, saka Camarines Sur. Boundary ng Tagkawayan, Quezon, saka Camarines Sur, Bicol. Nangyayari sa'yo?